Ahakoa kua mutu a Te Matatini mō tēnei tau, kei te kapakapa tonu ngā manawa manomano i te hihiritanga me te ihiihitanga o taua kaupapa. Ko Pere Wihongi rāua ko Tūhoe Tame Parea ētahi i kapo ake i ngā whakaaro nui o te hunga mātakitaki, inā rā hoki te rakaraka o te tokorua nei ki te karawhiu i te poi, otirā ki te tū i te tū a Tāne Rore rāua ko Hine Rēhia. Ahakoa i tumeke pea ētahi i tā rāua whai wāhi nui ki te poi, hei tā rāua ehara i te hou, ka mutu he hiahia nō rāua ki te panoni i ngā waiaro ki te tū a te ia rere ki te whatarangi o te haka, otirā ki te whakaaweawe i te katoa kia ū pūmau ki ō tātou ake tuakiritanga. Anei rā a Cruz Tangira. Tukua mai te urupounamu. Kare e kore he manu tīoriori te tangata nei. Utu, mo tenei te mea nui o tenei ao. Ā, ehara i te wero, he tū auaha, he tū tuturu kē. Ehara i te mea i whai nei māua kia wero. A i te iwi engari i whai kē nei māua kia tū Māori māua, a i roto i ō māua kiri, a i roto i tēnei tūākiritanga. Koinei te wā tuatahi kua tū te kapa o Angitū ki Te Matatini. Hoi anō, ki tā te titiro o ngā kaimātakitaki, he ngāwari mā Pere Wihongi kia whakaputa i a ia. Engari, hei tāna, kei reira tonu ngā āmaimai. He āwangawanga Ā, nā te whakapae pea ka pēhea rānei tā te iwi titiro mai ki a māua, tā te iwi whakarongo mai ki a māua, otirā tā te iwi whakahoki kōrero mai ki a māua. Haunga ano nga moneanea ko Toroua ko Tuhoe ta Maiparia pukenga e whakatenatena ana i tetahi atu tane karawhiua poi o anamata. E noho nei raua hei whainga ma Tama Poi kia tu kaha. I rawe katoa te kite atu i a rāua e tū ana, ā, ki te whakaatu i a rāua reka ki te ao, ā, mō ēnei mahi o te mahi poi. Me te aha, ko tōna hiahia kia rere atu ōna pūmanawa, tana pārekareka ki te ao. Whakaputa i aku reka ki te ao, ā, anō hoki kia whakaatu i te ao, Um, i aku pukenga poi, pērā i a rāua. Ko te nuinga o ngā kaimātaki e whakanui nei i a Pere raua ko Tūhoe, engari kua whiwhi hoki i a raua ētahi karere kino tonu. E ai ki a ia hei aha māna ngā karere pērā. Ko ērā kōrero, ko ērā karere ka kaha whakataha i ērā o ngā whakahēnga ka parea ki rāhaki ēnā kōrero whakahē. Ahakoa kāore rātou i toa, kāore e kore kua hopungia te manawa nui o te iwi. Cruz Tangira, Te Karere.